Fulsuri School of প্রার্থীরে একটু আশীর্বাদ করে দেন, যাতে আমরা জনগণের স্বার্থে আগামী দিন আনারস আশীর্বাদ চিহ্ন। তারে আশীর্বাদ। আর আমাদের প্রতীক চিহ্ন হলো আনারস। আবার এইভাবে একটু সুযোগ দেন। আমরা তো, আপনি তো মহিলা, আমরাও তো মহিলা। আমরা মহিলাই। 45-এ রামলাল মহারাজা ক্যান্ডিডেট। Tipra Motha. Mary Debbarma. আশীর্বাদ নিয়ে যেতে হবে। আমরা প্রতীক চিহ্ন আনারস। ঠিকই, আমি আগেও চিনি। ঠিক আছে। অবশ্যই মা, আপনার সাথে আমরা আছি। নিশ্চিন্তে। হ্যাঁ। সুযোগ দেন। 100 বার, হ্যাঁ। Ang tini sanani muchungo Kamalpur Phulsori area Jelkhana road ni simi chwng yango Nuagaon Chomoni complete khlaikha, door to door khlaiwi nai. Hinkhe belai kheno khabo kha yogo, khabo kha khamo, tobo tongthogo. Amo twi chini door to door program o baksa khe nuk khe mokolni muktwi khiklai rio, bwkhao hamjakmani bagwi kabwi rio borok. Hwnkhe baksa khe nok nukhung kwbai rok nugwi akonoi belai kheno kha khamo. Belai buruchuk chakra rokbo tongo. Aborokno nukhaibo borok bo haino mokolni muktwi khiklai rio. Emonki sikla chalai tongnani rok, tongnai rok borok bo haino mokolni muktwi khiklaio. Tamoni bagwi hinba chwng dirgo bosor doriya je tabukni je choli tongmani je rajnoitiko je tongwi tongnai rok, aborok borokno kunu facility riyani bagwi borok tini amo hai mokolni muktwi khiklaina nangwi tongkha. Abono lukurokno sanani muchungo chwng Tipra Mothani je chongjaknairok tini jotono samung khlailai tonglaio. Samungni bisingtwi chwng success wngnai hinwi chwng uansugo, tai lukurokni je present chwng mano, borok je chwngno response rio, borok je chwngno respect rio, chwngno hamjago, borokni hamjakmani bisingtwi khlaiwi jora jorao chini mokolni muktwi kwlaiwi thango, tongthokmani bisingtwi khlaiwi. Belai kheno ang khatung tung ma tongo, oro je wanjwi bosongni je tongnairok bebakno chwngno sao, norok ta uanadi, chwng norokni loge tongo, chwng norokno Tipra Mothao vote riwi norokno chwng success khlainai hinwi chwngno tini kok riwi nukhung brum brumo thang brum brum chwngno kok riwi rohoro. Hinkhe buini bosongni borok se haikhe kok ri tongkhe, chini bosongni borok rok tabuk phaiya rokno le tamo message rinai? Tabukbo chini bosongni borok rok phaiya tongnairokno ang abono koinani muchungo, chini omo paithakni choba, chini obo chwng chini thangsungni, chini sukthai bora rachini bagwi chwng samung tanglai tonglaio. Jotono, joto warriors rok sakni thwino khiklaiwi, kolom twi khiklaiwi, phan sotonwi, nok nukhungni rang puisa khorcha khlailaiwi, jotono phailaiwi tonglaio, bwkha thangchawi chini bosongni ostitto rakhon narwknani bagwi, chini thinango chini sukthai bora rachirokni bagwi mungsa thaisa de chwng bubagrani bisingtwi manwi manno hwnwi chwng asawino chwng jotono khaichiklai tonglaio. Abo ki minister ni nogo thangmani ki minister ni, minister no bode eba khe prochar khaijak eba khe tamoni bagwi thangjakmani abo minister ni? Belai kheno hambai. Ang personally chini Manoj Kanti Deb chini minister bai ani hanok tai bwtani somporko. Chwng onek dirgo bosor dhori ang chini porichito. Ang tini bo BJP ni candidate hinwi ang bini nogo thangyawi ang bono hingsa ninda khlainani o joraya chini tabuk. Chini bubagra sao norok jotono no koyoi nahardi, kuno party no phano ta sejadi. Ang tini bo BJP ni candidate hinwi ang bini nogo thangyawi ang bono hingsa ninda khlainani o joraya chini tabuk. Chini bubagra sao norok jotono no koyoi nahardi, kuno party no phano ta sejadi, norokno borokno chwng kose kobogo, tabuk bo, bo BJP phano wngthung, Congress phano wngthung, CPM phano wngthung, joto leaders rokni nogono chwng thangwi tongo, samung khlaiwi tongo, kaham chini positively chwng jotono chwng manwi tongo, borok chwng bai logeo tongo hwnwi. Phiyaba ang o kok sana thangma khe hai se, tini bo online no leader wngwi, BJP ni leader wngo hwnwi ang bini nogo thangya, mwkhang somoi tongnani, khorang somoi tongnani, abo ang hamjakya. Ang jotono no hamjago, jotono no kobogo, aboni bagwi ang thangwi bini ashirbad nanani hwnwi ang thangwi phaikha. Tei kaisa kok swnam, bobo BJP ni bo fight khlainai, oboni bisingo norok kunui malaikha, norok kunui ni bisingo bo nono tamo kok kwchar kha eba nwng bono tamo kok sakha? Obono tei kisa sai khna. Bo ano kunu kok kwchar liya. Ang saka, "Best of luck dada, samung kaham khlai khlai di." Ang bo chaitogwi tongo samung khlainani bagwi. Hingke bo ano sao, "Thik ase, khlai di samung." Aswkno hwnwi sajakha.